a mae'r gweithgaredd yma ar gyfer yr ysgol I gyd. Trwy cyfnod fyd I fi, mi oedd gennym ni... O'n i'n trio marchnata pobl ifanc I fod yn rhan o rhywbeth doedden nhw methu rili dall be oedden nhw'n fod yn rhan o'n fo I ddechrau fo. Oedd na ffair, yr heilar cneu a gwair, roedd cynefin yn y cneifio ar hyd. Roedd na straeon gylch y tân I groesawu'r ein. Mam, beth ydych chi'n neud? Na. There's no point in this. And the winner is... Ie, ni'n meddwl sy'n dechrau trio gadw'n ffit. Mae'n waith anodd,